Déwa Siwa duka bisa. Inggih. Sangkaning semaka sami para réncang, réncang ini para wateking bebutan. Ngrejek makadi Ida Hyang Batara Siwa, sané mangkin ngwerti kalintang-lintang kabrahmantian Ida Hyang Batara Siwa. Hyang Siwa dados Ditya. Sujati. Rikalaning punika Ida Hyang Batara Siwa nénten ngrianggan Ida sané mangkin wantah sampun madados raksasa ping kalih ngegaukin pisan. Ditya punika ngamuk. Mawastu raris sané mangkin kalintang kabrahmantian Ida Hyang Batara Siwa. Saduaning Ida sané mangkin wantah sampun maserba dados raksasa. Mamuk-mamuk raris ida ring tengahing sétra Gandamayu. Nyekuk mantigang bebutan. Adi rasa dangan antuk Ida Hyang Batara Siwa. Nanging makadi buat pangrejek para wateking bebutané makasami. Saka siki sampun prasta gamelut tur maning lantur kapantikan ika ring pertiwi. Buta buti jerih kemelai. Pati kapelung. Sangkaning semaka sami pareking webutané ten ja prasida nangkepin buat kawisésan raksasané punika ten ja wénten lian wantah Ida Hyang Batara Siwa nglantur malai pati sili nyelametang angga punika para wateking webutané. Matur ring Batari Durga. Lanturang punang tata carita sané mangkin uningayang titiang, silih sinunggil para wateking webutan sampun napak ring linggih Ida Hyang Batari Déwi Durga. Sané mangkin sampun mapangatur nguningayang mantuk ring linggih Ida. Wénten masa tawah gati. Mametang lugra matur cicep Hyang Ratu Hyang Batari Durga sesuunan titiang. Sané mangkin titiang krungah-rungah tangkil mantuk linggih Ratu wantah nguningayang wénten meseh Sané makarauh riki kalintang sakti mawisésa. Déwi Durga medal manangkepin meseng. Ri sasampun sakadi asapunika daging atur réncang Idané, tur maning sampun samakasami kapragiang. Nénten malih Ida mapikayun-kayun sané mangkin. Nglantur Ida jumujuk kamargiang Sétra Gandamayu. Jaga nangkepin meseng sané kabaosang sakti mawisésa. Baos ngreheh ngresin ati. Tuh, Déwa Ratu. Ri kalaning Ida Hyang Batari Durga anjekang raos. Wiakti kadi rasa engkau pisan tur maning nyejehing sang sané niragi. Cai Detya degag. Sada matungket bangkiang nuding makadi raksasané punika ten ja wénten lian wantah lungguh Ida Hyang Batara Siwa. Héh, cai! Raksasa bangkah tumangkah nyén saja anaké buka cai. Kalintang dusta nyén saja anaké buka cai. Réncang kai saja kalah. Nén, nén, nén malu da cai marasa keneh. Mara suba ngidayang nyai ngalahang ané madan réncang-réncang manira pamekas para watek ing wewidangan. Ada kanda malu cai. Amongkén mirip saja kasaktian cainé. Amongkén saja mirip kawiryan cainé. Sakéwala, da nyén saja marasa demen buka jani. Sangkaning suba aluh élah ngalahang pamekas réncang-réncang manirané. Kai Hyang Durga. Lakar mancut urip cai. Éh, cai, raksasa blegug nyén saja anaké buka cai. Ané jani bék-békang kuping cainé padinghang baos ingangé, padinghang pauwus manirané. Sangkaning jani cai bani ngosak-ngasik ngaé ka Sétra Gandamayu singgongan. Lakar pancut urip cainé buka jani. Manira sing lén tuah. Hyang Déwi Durga adan manirané. Hyang Siwa mapikarsa. mawacana. Wénténé sakadi asapunika wénten rentuh pangandikan Ida Hyang Betari Déwi Durga. Sané mangkin Ida Hyang Betari Siwa jaga anyek-anyawis saparindik daging pangandikan Idané. Dan polih galah manyawis. Adi rasa ten ja polih galah makadi linggih Ida Hyang Betara Siwa. Sidaning Ida sané mangkin wantah sampun masarupa dados raksasa. Ten prasida nyawis daging renteh pangandikan Ida Hyang Betari Déwi Durga. Saking cangkem Durga Tansah taler sané mangkin uningayang titiang. Rikalaning Ida Hyang Betara Siwa jaga nyawis makadi daging renteh pangandikan Ida Hyang Betari Durga. Sané mangkin sapunapi? Napi wénten raris medal saking cangkem Ida Hyang Betari Déwi Durga? Medal geni ngabar abar. Tanpa sangkan raris medal makadi geni saking cangkem Ida Hyang Betari Déwi Durga. Bilih-bilih ageng pisan tur maning ngagaokin. Ngubar mesem. Pati silih. Rikalaning punika raris geni ngabar-ngabar sané medal saking cangkem Ida Hyang Betari Déwi Durga. Ngubar makadi linggih lungguh Ida Hyang Betara Siwa. Ring sané mangkin Ida wantah sampun maparagan raksasa. Dija ja mengkeb. Saget sampun cadang geni. Menawi ta sangkaning kalintang kabrahmantian Ida Hyang Betari Déwi Durga. Napi kemalih Ida sampun sayaga jaga mancuk urip makadi raksasane punika. Ring dija ja jaga malih sampun kacadang antuk geni sane medal saking cangkem Ida Hyang Betari Déwi Durga.